الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, аварагасдехун хитӀаб гьабун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم абун. Дуцайила, авараг, Къуръан цӀалиялда аскӀоб дурго БетӀергьанасдалъун цӀуни тӀалаб гьабейила, жиб Аллагьас рахӀматалса бачахъараб илбисалдаса абун. Гьеб истигӀазат ккола, хириял диналъул вацал, ай «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» абураб. Гьеб «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» гьеб буго, хириял диналъул вацал, доб икъра рещтараб бакӀалъ бисмиллагьго цадахъ рещтараб. Цинги гьединлъидал нилъееги сунналъула гьеб. Гьаниб Аллагьас Къуръаналда аварагасдехун хитӀаб гьабун абулеб бугелъул Къуръан цӀалиялда аскӀобин абун. Къуръан цӀалиялда аскӀоб гурониги, цогидаб как балаго, кьижизе вахунаго, хӀажатханалда ине цебеги батӀи-батӀияб бакӀалъ бахъизе нилъее суннатаб буго. Цинги гьеб суннатаб букӀиналъе хӀикмат щибин абунахъа, гьеб «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», тӀоцебесеб иргаялда, гьелъул хӀикмат буго, хириял диналъул вацал, Аллагьасул амруялда нахърилълъин. Гьале нилъеца гьаниб бицараб гьаб Къуръаналъул аят, Аллагьас аварагасде хитӀаб гьабун абураб: «Дуца, МухӀаммад, Къуръан цӀалиялда аскӀоб Аллагьасдалъун цӀуни тӀалаб гьабе, жиб рахӀматалса бачахъараб илбисалдаса абун, ай шайтӀаналдаса абунха». ТӀоцебесеб. КӀиабилеб, хириял диналъул вацал, нилъеца цо хӀакимасе тӀаде нилъ ине кканахъа, нилъеца цин нуцӀида кӀутӀула. Изнуги тӀалаб гьабула, цинги кӀанцӀун рахъун нуцӀаги рагьун нилъ унарелъул гъосе тӀаде. Цинги нилъеца изну тӀалабги гьабун лъуна нилъ гъоре жаниреха. Гьединго, мисалалъе босун, как базе, как баялда цебе агӀузуги бахъун, гьелединго Аллагьасухъа изнуги босун, Аллагьасдаги гьарун, дуца дун цӀуне, БетӀергьан Аллагь, дуца рахӀматалса бачахъараб илбисалдаса абун. Цинги нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацал, нилъго нилъецаго нилъ цӀунуларевлъи. Мисалалъе босун, мун цо гӀалхудасан инав вуго, гьенив вехьги вуго, вехьасул гъоб гьойги буго вехьасда цадахъ. Цинги гъоб гьоялда мунги вихьун, гъоб гьой буго бекер мачӀина дуде тӀаде кӀанцӀизе. Нилъ цинги тӀуризейин лъугьанахъа, хириял диналъул вацал, кин бугониги гъоб гьой ункъо хӀатӀида бекерулеб жо бугелъул, гъоб нилъеда хадуб гъун гъолъ нилъеда кӀал базе рес букӀуна. Гьел цинги нилъее бищун лъикӀаблъун баккула, дов вехьасде гьаракь гьабун, ле, пулан, гьаб дурго гьой нахъе бачун абун досде ахӀи банахъа, дос гьаракь абураго гъоб гьой нахъ буссуна. Нилъеда лъала гъоб гьой щай гъоб нахъ буссунеб, гъоб гъосие мутӀигӀаб букӀунелъул. Гьединго гъоб илбисалъул кверщел Аллагьасухъ бугелъул, нилъее лъикӀаб букӀуна Аллагьасде ахӀи базе: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дурго рахӀматалса бачахъараб гьаб илбисалдаса дун цӀунин», – абун. Нилъеда лъалаха илбисалъул къисаги, илбисги. Илбис вуго, хириял диналъул вацал, гьаб дуниялалдаги, гьаб дуниялалъул рокъоб зобалаздаги ракьалдаги илбисалъ сужда гьабичӀеб бакӀ букӀинчӀо. Гьединго илбис вукӀана малаикзабазда тӀад букӀараб жоха. Цинги доб илбис вуго хадуб доб Адам аварагасе Аллагьас доб сужда гьабин абураб мехалъ, гъоб суждаги гьабичӀогун, чӀухӀиялдалъун гьагъаб макъамалде гьеб къисмат ккана гъоб илбисалъул. Илбис вуго, хириял диналъул вацал, Аллагьас жиб рахӀматалсаги бачахъараб, Аллагьас жинде нагӀанаги кьураб, гьединго жинца дуниял алжаналъухъ бичунги босараб. Цинги гьелъ нилъее суннатабги буго, рекъарабги букӀуна, жиб-жиб как баялъулъ, цинги Къуръан цӀалулеб мехалъ, цинги хӀажатханалде лъугьунелде, бокьараб пиша-гӀамал гьабулаго гьеб агӀузу бахъизеха. Цинги гьеб агӀузу бахъулеб мехалъцаги, хириял диналъул вацал, гьеб ихласалда, цинги хӀузуралда бахъила. Щив чи вугониги жинца агӀузу бахъун ихласалда, магӀна лъан, цинги хӀузуралда. МагӀна щибха букӀинеб агӀузуялъул? АгӀузу, дица цӀуни тӀалаб гьабула, биллагьи, Аллагьасдалъун, минаш шайтӀанир ражим, жиб Аллагьас рахӀматалса бачахъараб шайтӀаналдаса абун. Щив чи вугун жинцаб ихласалда гьеб хӀузуралда агӀузу бахъун, Аллагьас гьев чиясдаги гьеб илисаде гьоркьоб гьабулила 300 гьардал. Гьанже хал гьабе, хириял диналъул вацал, 300 гьардал, жиб-жиб гьардалалда гьоркьоб зобалаздаги ракьалдаги гӀан гьоркьоб манзил бугебха. Гьанже зудиса ракьалдаса зудуе 300 нухалъ гьадин щваха чи, гьанже гӀадамасул гӀакълалъ къабул гьабулареб гъущи буго хеб. Аллагьасул рахъалъан нилъее рахӀматги, гьединго цӀуниги. Хириял диналъул вацал, гьединго нилъеда лъазе ккола, доб илбисалъ Аллагьас биччан тараб мехалъ, нилъее, нилъ унтизе гьарула, мискинлъи-факъирлъи тӀаде бачӀинабизе бегьула. Лъие мисал буго, дов Аюб авараг, гӀалайгьиссалам, досул дол Аллагьас доб илбис биччан тараб мехалъ, досул дол лъималги, цинги досул доб тӀорщел, ода цӀа рекӀун, цинги лъималда тӀаде доб рукъ щукӀин гӀадал. Гъоле гъоб жо гьабула илбисалъ Аллагьас биччан тараб мехалъха. Гьел цинги, хириял диналъул вацал, нилъее чара гьечӀеб жо буго гьаб агӀузу жиб-жиб пишаялъул, жиб-жиб хӀаракатлъиялъул цебе бахъизеха. Цинги, хириял диналъул вацал, нилъелъ цӀакъго гъущиб тӀибитӀараб жо букӀуна гӀадамалъ доб васвас абунха, сомнениел абула гъолде. Какилъ букӀуна гӀемерисев чиясул, какие чуриялъулъ букӀуна. Гьебги илбисалдасан букӀуна, хириял диналъул вацал. Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, цӀехола буго доб васвасалъул хӀакъалда. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, гьадинаб мисал бачунеб буго: чӀобогояб рокъове цӀогьор лъугьунарилаха. Нилъеда лъала чӀобогояб рокъове цӀогьор лъугьунаро, щай? Щайгурелъул гъосие гъобаса босизе жо, бикъизе жо букӀунаро. Цинги иман гьечӀеб рекӀелъе цинги илбисги лъугьунарилаха. Цинги нилъеда лъала иман гьечӀеб рекӀелъ гъолъ БетӀергьанасе къотӀи гьабунгелъул илбисалъ, жинца дур гьаб ракьалда дуниялалъ рокъор ругегӀан заманалъ дур лагъзал къосинаризе рукӀин абун. Цинги Аллагьасги щибин жаваб гьабураб? Аллагьас жаваб гьабуна: жинца дудаса цӀунизе ругила гьединал лагъзал, жидеца Аллагьасе ахӀиги балел, Аллагьасда жалги хӀинкъарал вализаби, шайихзаби гӀадал лагъзалха. Гьелцинги гьагъадагӀан илбисалъ къотӀи БетӀергьанасеги гьабун, цинги илбисалъ тӀаде босун буго, хириял диналъул вацал, нилъ къосинаризе, цинги нилъеца щай хӀаракат бахъулареб илбисалдаса цӀунизе? Гьелдеги цо дагьаб кӀвар кьезе ккола, хириял диналъул вацал. ГӀали асхӀабасде, радияллагьу гӀангьуасде, цӀехола буго. ГӀали асхӀабас абула буго, нилъерги дол жугьутӀазулгиха доб какилъ бугеб батӀалъи бугила рекӀелъе васвас ккезе гьаби. Цинги гьанже мисалалъе босун, нилъ бусурбаби цӀакъго илбисалъ кӀвар кьолеб жо бугоха нилъ къосинаризе. А кафурзаби цинги доб къосараб халкъалда тӀад гьабизе хӀалтӀи гьечӀо долъе. Долъ нилъеда гьанже тӀад гьабулаги хӀалтӀи уже доз дол къосараб халкъалда тӀад уже гьабун бахъун буго, тӀокӀаб гьабизе жо хутӀун гьечӀелъул, гьелцинги доб аварагас бачараб доб мисал, иман гьечӀеб рекӀелъе илбис лъугьунарил абураб, нилъеда бусурбабазда тӀад хӀалтӀи гьабула долъ. Цинги кӀварги кьола гьелъул хӀалтӀи гьабиялъулха. Гъолъ цинги нилъее ургъула батӀа-батӀаял нухал, цо нухасан санагӀалъи ккечӀони, цинги цоги нух ургъула. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъецаги гьеле цӀакъ кӀвар кьезе ккола. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги вукӀана, хириял диналъул вацал, кидаго Аллагьасде ахӀи балев. Кин ахӀи балев? Я БетӀергьан Аллагь, дуца дир нафс диде тӀамун тоге цо лахӀзаталъцин. Гьелцинги нилъги кидаго Аллагьасде ахӀи балелъун рукӀине ккола. Гьанже дов ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуас, абулеб буго, нилъерги дол жугьутӀазул, христианазулха доб какилъ бугеб батӀалъи бугила, доб илбисалъ рекӀелъе васвас ккезе гьаби. Цинги дол кафурзаби, хириял диналъул вацал, дол руго илбисалъул нухаса инаруги гӀадамалха. Илбисалъе бигьаги букӀуна дозда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Гьадин почти абизе бегьула, илбисалде ккечӀогон кинабго жо илбисалъ хӀалтӀи доз гьабулеб бугин абунха. Гьелцинги нилъее бицунеб бугеб буго, гьедилан илбисалдаса цӀуни гьарилаха БетӀергьан Аллагьасде. Гьелцинги нилъеде ТӀадегӀанав Аллагьас абулаги буго, нуж цӀунизеги цӀуниян ва цӀуни жиндасаги гьариян. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.